peb. Tub Xeeb, tso kuv na, ua dab tsi li koj, tsis paub txaj muag los? Phab ej twb ua movie no. Thaum no koj npe hu cas no? Koj chua ces koj txawm zoo li ntawd. Yog leej twg chua ces txawm zoo li tam sim koj no ntag. Tawm mus ces, thiaj sab los ces qhov no ces koj npau taws. Thaij puas nej peb tus ntxhiab, ntxiv puas ntxiv tej pem no na. Koj me ntsis nti tsav na, koj me ntsis. Koj ntsia tuaj hauv na, koj ntsia tuaj ntawm no. Zoo na, hnub no ces peb cov nas ej na, peb ej nas ej, peb tuaj thaij ib zaj movie ua Hmoob zib poj niam no na, thiab Hmoob txoj kev hlub zib poj niam no. Hnub no peb thaij cov qhov zaib pem qab tsuas no ces nej yeej paub lawm. Thaij no movie no, thaij tau ib txoj movie tab sis mas peb cov niam qhuav thaij xwb ces thaij tsis tau zoo na. Ob tug no ces phab ej nas ej, tus no ces yog ob tug wb ob tug tuaj pab xwb no na. Ces tus tij laug no peb yuav mus tsev, peb thaij tag lawm peb yuav mus tsev. Tus no ib tug nas ej thiab tom qab txuas ntxiv no yuav ib tug phab ej, ib tug phab ej mus lawm yav tom ntej na. Ho tus me nyuam hluas nkauj pem los yuav ib tug nas ej nrog peb Hmoob ua movie txuj ci Hmoob mus lawm yav tom ntej thiab. Ob tug pem yog ob tug tub hluas ua phab ej na. Nyob zoo phab ej. Phab ej yog ib tug tib neeg zoo nraug tshaj plaws na, tsis tau muaj poj niam na, leej twg xav tham los tau na. Nws lub Facebook uas hu tias Koob Twm no, hu Nyab Laj. Tsis tau muaj poj niam, zoo nraug kawg, plhu kheej khais plhu xoob xais xwb. Zoo ua vauv kawg na, leej twg tsis tau muaj poj niam los tsis tau muaj txiv tham tau. Ua vauv kawg na. Ua vauv ces peb tus no ces ua tau vauv kawg, zoo ib tug tub hluas zoo nraug ntxiag xwb na. Zoo nraug tshaj plaws. Tus no ces yog ib tug tub kawm tes taw thiab dhia tau zoo tshaj plaws thiab. Tus pem no yog ib tug tub hluas ua movie zoo tshaj plaws. Hnub no ces tuaj saib cov phab ej na thiab cov nas ej ua nas no. Ces sib ntsib li ntawd xwb os, nyob zoo nej na, peb mus tsev. Nas ej zoo nkauj tshaj na. Ces peb mus tsev. Peb thaij puag pem toj siab no na. Qhov zeb qhov cav xwb, yaj sab, yaj sab tsis tau txhais li toj siab na. No ces tab tom yuav los mus tsev. Ces li ntawd xwb na. Ces nyob zoo sawv daws, peb mus tsev na, lwm zaus muaj dab tsi peb mam sib ntsib dua.